Nwng nono bunai rokno se sinisa? Chehara nukha sino, bung maya phano. Borok bo bodol ni eba khe bo tamo flag twi tong? IPFT ni flag twi. IPFT ni na? Oh. IPFT ni flag tinta thepajak tongo, drum thepajak. Oh, tinta flag. Chwng aphuru bong aro ni accountant tongo. Hingke biso tongo, ani logi tongo. Hingke ang tongo, ani logi khe ani ukologo bike o kajak. Hingke bo scooty bai, hingke bong accountant bo scooty bai. Hingke kai tongo, hingke chwng request khaikha, chwng to office ni phaimani, chwng nangkha khe nongno chwng manio, nongno chwng sonmanio, chwng tobo nongno manimani hisabe, chwng ba Agartala thanai ba, himwi phano thanai hinwi sakha. Hai borok maniliya. Chini IPFT ni borok rok bujak tongmani borok abo saide man. Abo hai. Chwng to abo sai manang thangya bwle. Nangkhe chwng office ni samung bai phaio. Nongno chwng request khaikha. Normally, a kok saka khaino, bono log logino ustra kotorma bai bokhorok helmet twi khe bo ajang twi thango. Erpore ang logino khai yak bai bukha helmet twi. Bwrwino phano yakaliya borok. Ang logi bai agriculture chakri khaio, ekoi department o, ekoi office o. Gabor dio posting. Hingke borok abo phone to maniya. Hingke ang thangwi bono kukuro khiklai bukha. Hingke ang thang mana khainai mo sahos kulukliya. Ang logi ba agorokliya, accountant ba agorokliya, obo hai wngnai ma tongkha ta. Yak bai se boitora. Yak bai se boitora, scooty chalogwi. Yak bai de to. Yak bai se boitora, scooty chalogwi ba kharkha. Bo tom bichar to nai na, tom justice. Scooty o yak bai se actually ase. Ahai no bo purbo te ke scooty chalogwi ba kharkha. Hai se basi wai ke. Ekdom borok buthara re ro bari ro. Hello. Dossu, dossu borok. Asa hai kasui re bokhorok rwkha puila helmet thupjak. Da, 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 asa eto kotorma. Hwnkhe rwmani helmet tongwi jai, aphuru khe bokhorogo chaplailiya. Khorok bwswk borok aphuru? 12 jona rok abo de. 10-15 jona rok mano. Manwi khe twijak. Bongni yago da tongo. Da tongo. Kukiri tongo. Lathi tongo. Dagai, dagai, bebak tongo yago. Nwng boroni phai tongmani? Office bai de Gabor digi phai tongmani. Department o chakri khai? Chaptoli dikhlo. Agriculture o chakri tongo. Agartala posting. Mane Gabor dio posting, khe Gabor dio hoide Agartala phaibai ta, Agartala tongo. Acha. Ka jaga borok lama kasui tongo khe, ang saka ang no office ni se phaimani, aro kisa lairi rohordi. Abo a kok thaisa sama bai se pura ekdom attack khlai bai kha. Tei kisa chwng request khlai di ba, bai bai kimui pan thanai hinwi. Basina bagwi, ebo nano referee wngkha, basina bagwi ang ko poito, pukhir poito bakhlai kharka. Tokho yokli a pukhir poito bo referee wngkha. Ang rod bai, latha rok bai, da rok twijak. Nini mung tamo? Ani mung Biswa Debbarma. Ang agriculture chakri khlaio. Koita rok ghotna wngmani wngna abo? Abo 4ta rok wngmano. 4:30, 4:30, 5ta o bisingo ta. Acha, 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 acha. Tabuk tam tam injury wngkha nini yak bai khe ta na? Oro yak bai khe fracture bai khe pura khe oro bisaba o. Bisaba o pura o bahai o. O, iko tak GBC ko. Ai, referee, referee, bo laro. Dara dengkha. Oro oro helmet kiri ke thikha bo. Ebor babe rekha. Tei yakung rogo bo da? Hwnkhe bo pura lengwi thangkha ta na?